Catrin sydd ni fan hyn yn y gegin ac ti am baratoi rhywbeth traddodiadol gyda rhyw flas ychydig yn wahanol, yn dwyt ti? Wel ydyn, ni'n wneud y mince pies gyda'r crumble ar ei ben nhw, a wrth gwrs blasu'r crwst gyda'r sydd yr oren, sy'n eitha dymhorol yn dy fe, blasau tymhorol hyfryd. A mae rai ddweud, dechrau wneud y mince pies, fi yn tymo mae'n dolyg ar y ffordd, fi'n dwlu coginio nhw, meddwl bod fi'n neud gymaint o nhw, ond mae rhywbeth neis yn nhw, mae'r arogl yn llenwi'r tŷ yn dy fe, mae'n tyrno fel nadolig. Felly, ni ddim yn mynd i fod yn gwneud y mincemeat y briwgig ei hunan. Ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar y crwst fel o'n i'n gweud. A mae dy fi fan hyn yn y fowlen nawr 500 gram o flawd plaim a 380 gram o fenyn o'r wedi cael ei rwbo mewn dy gilydd fan hyn. A'r reswm ni'n cadw'r cynhwysion yn o'r, a mae cegin o'r yn gred a dwylo o'r ar gyfer crwst. Yeah, Mae'r hyn bach yn gynnas lle weithiau. Ydy. Ond os gallwch chi dynnu'r gres bant yn y gegin, mae eisiau'r cynhwysion i fod yn o'r gan bod yn mynd i wneud crwst ysgafn. Felly mae hwnna di rwbo mewn dy fi fanna yn gyflym, a felly i felysu'r crwst mae dyn ni 180 gram o siwgr eisyn. Nawr, eto rhwbo'r cyfan. Nawr, fi'n defnyddio'r siwgr eisyn gan bod hwnna eto yn mynd i fe mewn i'r cymysgedd lot yn well, a eto, wneud crwst bregus iawn, achos beth i ni moyn, neu'r canlyniad i ni moyn tra bod wedi goginio, ynddo fe. Felly, i gael y blas, wrth gwrs, mae eisiau dyn ni gael y crôn un oren am y mewn, a wedyn dod â'r cyfan at ei gilydd gyda'r sydd yr oren te. Ynddo fe. Nawr, mae hwn yn gwneud lot o grwst. Gallwch chi rewi hwn mewn i ddarnau bach yn llai, falle. A felly sgyn defnyddio hanner os tisio i wneud y crystyn rwan ar y hanner rhywbryd eto neu be bynnag. Galled yn gwmwys, a mae fe'n rewi'n gret. Ond, chymod, lan i chi, gallwch chi baratoi'r mince pies a'r rewi nhw ar gyfer nadolig, neu gallwch chi rewi'r rhannau a wneud nhw yn hwyrach mlaen, ynddo fe, chymod? Felly tia sawl crystyn ni wedi wneud efo'r toes yma? Fi'n credu newn ni rhyw 40 mince pie. Gawn ni'r barti mynd. Olia da yw'r un i bobl yn y studio yma. Felly, fi jyst yn mynd i adael hwn nawr, achos mae eisiau gweithio hwnna mewn i belen, a mae dyn ni rai fi'n mlaen i wneud y llenwad, ond mae rai ni adael hwnna wedyn yn yr oergell. Unwaith mae fe gyd yn dod at ei gilydd, roi mewn clingffilm yn yr oergell i fe ymlacio chydig. Felly be, hanner awr yn ddigon? Awr yn ddigon ydy. A wedyn, wrth gwrs, gallwch chi rewi fel o'n i'n gweud, neu mynd ati wedyn i greu'r mince pie. Nawr, felly mae dy fi peth fan hyn, a na beth i ni moyn i fe ddisgwyl fel. A chydig o flawd ar y bwrdd, dim gormod, i ni ddim moyn sychu'r crwst na allan ar ôl i ni wneud crwst bach mor neis a ysgafn fanna. Felly, rholio hwn a cadw symud y crwst yn bwysig hefyd, gan bod ni ddim moyn i fe lynu i'r bwrdd. A ryw drwchter o ryw bint sydd eisiau arno ni fan hyn nawr. A ni'n mynd i fod yn defnyddio cutter ryw 8 cm ddiameter, a ni'n mynd i fod yn leino'r tin fan hyn. Felly, wel, mae'r rysait y mince pie yn deillio nôl o'r drydydd ganrif ar ddeg ydy, mae e. O le, lle? Wel, rai sawrys o nhw i fod yn onest, ym Mhrydain, dy fe. Felly, rai sawrys gan bod pris siwgr mor ddrud, wrth gwrs. Felly, o'n nhw'n rai sawrys gyda'r spices a cig oedd yn cael ei ddefnyddio. A'r ffrwythau sych, ond wrth i amser i fe mlaen, wrth gwrs, maen nhw wedi dod yn fwy melys, ond na beth i ni'n gyfarwydd â nawr. Felly, reit, ati yr crwmbl nawr, lot o elfennau gwahanol yn ymlaen, felly ni gyda'r un o fanna. Felly, dyn ni 200 gram o flawd plaim, 100 gram o fenyn, a wedyn rhwbo hwnna eto, jyst wneud crwmbl arferol. I felysu hwnna, mae dyn ni 100 gram o siwgr demerara, sy'n mynd i roi crunch neis i'r crumble, a wedyn cymysgedd o gnau Brazil, cnau cyll a almonau yn y mewn. Eto'r cnau ni'n cysylltu ar nadolig. Nadolig, a wedyn mae dyn ni'r briwgig wrth gwrs, rhyw lwy de o hwnna mynd mewn, y crumble yn mynd ar ben. Llwch chi ddefnyddio bach fwy amser na fi fan hyn. A mae hwnna mynd mewn i'r ffwrn am ryw, dim ond 20 munud. O, dim ond hynny? A ar 170 tymerau Celsius, nwy 5.
a fel fi'n gweud, jyst cymerwch bach fwy amser na fi. Mae blawd yn bob man. Dyn ni'n gwybod ni oed yn brwydro amser yn ei gegin cael da. Jyst i chi gael syniad, ynddo fe. Felly hwnna mewn fanna. A wedyn gallwch chi rewi'r rheina wedi goginio neu... Pa mae'r rhain nhw'n gadw nhw yn y rhywgell wedyn? Dyn nhw'n cadw am dipyn? Rhyw fis, ie. Mae'n nefys i, ie. Ond dadmer nhw a falle ail dwymo nhw falle yn syniad. Ond chymod, mae'n eitha neis wneud ar nosol Nadolig, cael pawb i helpu falle, ynddo fe.